Voilà, voilà, kwetu kakujiminyi, kwetu kakujiminyi. Today, aujourd'hui, lelu, on va apprendre comment parler Tshiluba. Nous les Kasaïens, qu'on n'oublie pas notre langue, qu'on n'ait pas honte de parler Tshiluba. Pourquoi? Parce que beaucoup de personnes à Kinshasa, à Lubumbashi, partout dans le monde, ils ont honte, ils ont honte de parler Tshiluba. Ah non, Babanseka, non, c'est notre langue. Alors, soyons fiers. Aujourd'hui, nous allons apprendre comment parler Tshiluba. Première leçon. Si c'est votre première fois, n'hésitez pas de vous abonner, partager, aimer la vidéo. Aussi, envoyer à vos amis qui ne savent pas que nous avons déjà notre chaîne Dikassai qui parle que Dikassai, les social Dikassai et les développements. D'où l'on vient, comment ça se passe chez nous, notre culture des Baluba, ça se passe comment. Aujourd'hui, moi, je ne suis pas votre professeur. Moi, je suis votre disciplinaire. Alors, appelez-moi Papa Chambouy parce que je suis votre disciplinaire. Et si vous dérangez, vous allez nous amener les balais ou les bambous. Comme on appelle chez nous les nkombu, c'est les balais. Suivons ça et on se retrouve juste après. Tudi tujinga kuambulisha bana betu bari kumatunga kubabenda bakari ni bana kadi bana benda boho Tshiluba moi anyi kabachi bachivuluka kadi wakula uvula mine bikwabo nangane twenza bubadi batata ndambo ni anglais tuye mu Tshiluba twambulishika biri bakwabo mu français mu anglais titubanga ni lesson 1 mu Tshiluba twamba ni lesson dia kumpala lesson 1 mu anglais di lesson dia kumpala anyi première leçon mu français bu musombela dilongolola dia mwakulu anglais tutubanga ni greetings ndimanyine badi banteleja ku États-Unis nanshi ku Grande-Bretagne mbomva ni tutwakula mwetunemu greetings kwelangana moyi tisekelelangana ani myoyo me bonso adinda mu anglais badi bamba ni good morning. Good morning. Chitutubikila mu français ni bonjour. Mu Tshiluba kabiene bitatato bidane ni moi au. Moi au anyi moi au. Good morning. Bonjour. Moi au anyi moi au. Hauri wewela mamu ne wamba ni good morning Mrs. Moyau bonjour Moyau bakwa bino twamba ni moyi mamu mamu Mrs. Hadi duele tatu tutamba ni good morning Mist. Aho tutamba ni bonjour monsieur anyi moyao tatu. Kimudinda dilolu mu anglais na shibutuku biri bishintuluka tulimo kwamba ni good afternoon meba mayingaje good afternoon eu moyo wa dilolo ah bon après-midi mu français bon après-midi mu français kadi moyo Tshiluba katwene tushintuluto turi tubikila turi twelana ni moyao moyao butuku anyi dilolo dia mene mene wadu amani good evening. Good evening. Ki moyo wa dilolo. Bonsoir mu français. Bonsoir. Pindiu. Tuetu katuena tushindula to, tudi anu ne muoyo wenu au, muoyo au anyi muoyo au. Hatudi tufika butuku, mu anglais badi bamba ne good night. Good night. Bonne nuit. Kuetu kuneku tudi anu ne mioyo yayi, kadi manyayi ne kubangila mu bidimu bia 60 muoyo au, muoyo wenu au bakavu baukosa mu tshikoso bamba ne betu au, betu abu mu dinda betu au, mu munyi betu au, dilolo betu au, tshidi ne muoyo wa kuelana ne wowu muine wa betu abu ke ukavua muenze bu muoyo udi bantu basangidila a betu abu, betu abu. Nanku tuambe ne mu anglais muana mudi batahulula ne mu français mu dinda morning, mu hanyima ha diba afternoon, mahingaja dilolo evening, butuku good night, hein? Bonjour, bon après-midi, bonsoir, bonne nuit. Mu tshiluba tudi anu ne moyao, moyao anyi badi bakosoloja ne betu abu ki dielangana dia muoyi kuetu kuneku mu Kasai konsu kanena. Mpindiu tuambi ne badi bashindika bobu mu anglais muntu muluma Mist, badi bakosolela nunku muntu mukaji Mrs, nsongaji Miss, bienda bilondangana. Nanku muetu bua kuela bionso ebi kia tuvua tukolesha ne betu abu. Nansha bua kale bantu banayi basatu udi usungula muloma ne mbuyi kabanga betu abu muene wedi bantu abu muoyo. Hanyuma ha diela bantu muoyo kutu kuye lukonku lunene lua kumanya ne bantu badi ne bukole bua mubidi anyi badi batakanyika. Mu anglais badi bamba ne how are you? How are you? Mu français comment allez-vous? Comment allez-vous? Mu tshiluba malu kayi? Malu kayi? Ki bua kukonka mpindiu bua bukole bua mubidi. Hadibu bimpa badi bamba ne well, bimpa. Mu anglais badi bamba ne ça va bien, ça va bien. Mu tshiluba bimpa, bimpa, tudi bimpa. Ne tshikadi tshienza bu tshibidilu, nansha muntu usamba udi mua kuhua muoyo, nansha ne majulu ya nini, bimpa. Mu anglais bo muntu ya usama udi wamba ne unwell, unwell. Mu anglais, mu français bamba ne ça ne va pas, ça ne va pas bien. Mu anglais udi wamba ne to, mu tshiluba katuena bimpa to, katuena bimpa to, katuena bimpa to. Pinduru mwa kutungunuka ne konka bua tshinyi? Why? Why? Mu anglais badi mua kuamba ne pourquoi? Mu français plutôt pourquoi? Pinduru umvuija tudi tusama, we are sick, we are sick, tudi tusama, we are sick. En français, nous sommes malades. Nous sommes malades. Mu tshiluba tudi tusama, tudi tusama. Nous sommes malades. We are sick. Tudi tusama. Voilà. Hadi bantu basamba kena. Musangu wa kumpala ni mu dinde ni dilolo badi banyi belangana muoyi, badi bakonkangana ne nudi bishi, hadi usama, wewe kuamba ne tudi tusama, tudi tusama. Atshi ki tshituha tshietu tshia kumpala tshia mu dilesone eyi, mioyi. Mpindieu tudi tuya mu tshituha tshibidi tshidi tshia mianda ya kuenza. Wewe mumane kuelangana muoyi, nufue luse anyi nkuhula ku tshibasa anyi ku mbodi. Bamane kuelangana muoyi, basambangana, nudi mua kulayangana nenu kuya aho lwamba ni goodbye, goodbye, bien aller anyi au revoir mu français, au revoir mu tshiluba waya bimpa, waya bimpa bayo. Mpindieu kudi malu atudi mua kuenza adibu bakuamba bua kuenza. Malu a kuenza mu tshiluba, malu a kuenza mu anglais, actions and commands. My English is no better. I want you to send me something, I'll come to brush it. Malu a kuenza, action and commands. Badi mua kuamba ne, imana kulu. Imana anyi imana kulu. Mu anglais, stand up. Stand up. Somba. Contraire wa kuimana kulu. Somba anyi somba hanshi. Somba anyi somba hanshi. Donc, mets-toi. Sit down. Sit down. Mais manyayi ni mu anglais kamuina commandement eu bu mudi mu tshiluba nansha mu français to, badi bakasakidila momu kusengelela please, please muni bu wewe musu, please, please stand up, I stand up please, please sit down, bu wewe musu somba anyi juka. Aa commandement mikesha adi bantu basambakena somba anyi juka bua kumona mua kuelangana kusambangana biakane ne bilengele. Nudi bamone ne tudi tuenza miakulu isatu musangu umue. Ntshivua musue ne tumbukuye lukasa lukasa to. Mvua njinga ne bu mudi ndilesson dia kumpala, lesson 1. Je voudrais que je reçoive vos réactions, comme c'est la première leçon. Comment est-ce que vous appréciez cette méthode? Est-ce que nous pouvons procéder comme cela? Donc, on va de l'anglais au français et puis Tshiluba ou vice-versa. Vous allez apprécier. Donc, lelo tuba mwananu ileson dia kumpala, lesson 1, première leçon, salutation, kuelangana kwa moyi, kusambangana, ni action ibiri mikese, Kulomba muntu bua kusomba hanshi nashi kulomba muntu bua kuimana kulu. Malesona atudi balongolola adi 31. Bu mudi tshidimu tshia kumpala tshia muntu dilonga anglais, nanku netuye nawu tshiluba mu français ne anglais anyi nenu nubamona ne tuye bishi. Tukadi tubangile ku anglais anyi ku tshiluba anyi ku français. La langue française, l'anglais, ensuite tshiluba. Alors, pour la leçon d'aujourd'hui, s'il fallait commencer par le français, je disais que c'était la première leçon sur la salutation. Alors, en français, on distingue la salutation selon les heures. Le matin, c'est bonjour. La journée, c'est soit l'après-midi, c'est le bon après-midi, et bonsoir et bonne nuit. En anglais, c'est good morning, good afternoon, good evening, and good night. Kadi mwetu mu Tshiluba tudi anu ni kudi mioyo ayi, mioyo yenu ayi, tatu moyo awu, mamu moyo awu. Ni bidimu biashali bia mwanda muteketa, tukadi bakosoleshela, tukadi anu ni betu awu, batatu betu abu, bamamu betu abu. Hashishe nene mwana kwelana moyi, uri konga muntu ni, après avoir salué les gens, vous leur demandez naturellement comment ils se portent, comment allez-vous. En anglais, how are you? Mu Tshiluba, malukai, nodibish. Hadi bubimpa, bari bakwamila bari bimpa. S'ils sont malades, ils vont vous dire qu'ils sont malades. We are sick, we are unwell. Kwena mwakwimana no nende kuluto, vous pouvez lui demander de s'asseoir. Là, vous dites, please sit down. Après l'avoir causé, vous lui demandez de partir, vous dites, please stand up. Goodbye, goodbye. Echi kijilo sonde tira kumpala, kumpala ka tetu ke mudibidi, ni kutunguluka ne makwabo, ne njingeni, nututumina reaction majingeni. Nudi nu mwana bishi, turi mwa kutungunuka nunkwe wanyi, nudi ni byumvo bimpanyi, nwela nkonku, mulongeshi wenu nuli bamumanya, dyanyi André, Dodé, Kadima, Mukela, mwetu Mukasai Oriental, Mumbujumaï, Murikamuimai, Murikamuinzemu. Je terminer par ici, en attendant que vous nous envoyiez nos réactions. Votre professeur, c'est André Dodé et Kadima Mukela Kabuya. Nous sommes en Mbujimayi, au Kasaï Oriental, en République démocratique du Congo. But we have one thing to ask you. You see that this is not a simple lesson. We go from French to English up to Tshiluba. And we need to make a syllabus to help you. So we need your financial aid or something which you judge that is going to help us. We are two, my cameraman and the teacher, Mr. Dode. So we need you to send us your financial aid or something you judge it's very important, even books. That's what we hope to you when you are going to receive this message. Thank you very much. N'oubliez pas de nous soutenir. Surtout, on a besoin de votre soutien financièrement, matériellement, même partager les liens. Tout ça, c'est pour notre Kasaï. L'objectif de notre chaîne, on a des richesses en Mbujimayi, mais on pleure toujours la faim, la faim, la faim, l'Inzala. Cette chaîne est créée pour valoriser les Kasaï, pour valoriser un Kasaïen, de ne pas oublier d'où l'on vient, valoriser notre langue, ne pas avoir honte de parler Tshiluba. Voilà l'objectif. Comment développer notre province? Quoi faire pour avancer? On a des richesses, mais on souffre toujours. Vous voulez apprendre le Tshiluba? Abonnez-vous, partagez. Malgré les difficultés qu'on a pour réaliser ces vidéos, mais on essaye avec vos soutiens. Ça va aller. Lorsqu'on parle du Kasaï, on voit les Kananga, Lusambu, Mbujimayi, Tshikapa, partout au fin fond là. Mwena Ditunga, Najika, Miabi, Katanda, Tchilenyi, Kabwa, partout. Et dans notre chaîne, on parle que de notre culture. Surtout la culture Luba. On vous aime. Partagez la vidéo, commentez, partagez les liens, abonnez-vous, soutenez-nous.